Singx Nzung 120 zaang da'yietv. Yie zuqc kouv naanc nyei ziangh hoc yie heuc Ziouv, ninh yaac dau yie. Da'nyeic. O Ziouv aac, tov njoux yie biaux ndutv gorngv-baeqc nyei mienh caux nduov mienh nyei mienh. Da'faam. Meih mbuo gorngv-baeqc nyei mienh aah! Oix zuqc bun haaix nyungc meih? Aengx jaa haaix nyungc bun meih? Da'feix. Ninh oix longc mborqv jaax baeng nyei forng-cang laic nyei caux maaih douz nyei douz-taanx dingc meih nyei zuiz. Da'hmz. Yie zuqc kouv aqv, weic zuqc yie yiem Me^sekc Deic yaac yiem Ke^ndaa nyei ndopv-liuh mbu'ndongx. Da'luoqc. Yie yiem zorng baengh orn nyei jauv wuov deix mienh mbu'ndongx lauh jiex ndaangc. Da'cietv. Yie oix taaih baengh mv baac yie gorngv nyei ziangh hoc ninh mbuo maiv mborqv jaax. Singx Nzung 121 zaang da'yietv. Yie cau hmien mangc mbong tengx yie wuov dauh oix yiem haaix daaih? Da'nyeic. Tengx yie wuov dauh se Ziouv, dongh zeix lungh zeix ndau wuov dauh. Da'faam. Ninh zungv maiv bun meih nyei zaux caaiv piatv, beu meih wuov dauh maiv njormh da'hatv. Da'feix. Beu I^saa^laa^en wuov dauh zungv maiv njormh da'hatv, yaac maiv bueix m'njormh. Da'hmz. Ziouv beu jienv meih. Ziouv yiem meih nyei mbiaauc bung tengx meih torngv laangh. Da'luoqc. Lungh hnoi zanc mba'hnoi maiv hoic meih. Lungh muonz zanc hlaax yaac maiv hoic meih. Da'cietv. Ziouv oix beu jienv meih, maiv bun zuqc haaix nyungc zeqc naanc. Ninh oix beu jienv meih nyei maengc. Da'betv. Meih bieqc bieqc cuotv cuotv, Ziouv oix beu jienv meih yiem naaiv mingh taux yietc liuz.